Pecat, Pi. Habis ceritanya dong. Perasaan kontraknya masih panjang, Pi. Dipecat. Iya, saya takut banget dipecat, Pak Ustadz. Pak Ustadz tolong bilangin deh sama Pak Haji Kuat. Saya kalau dipecat bisa berabe, saya bisa nggak jadi James Bond lagi. Ah, tenang Bang Opi. Bang Haji Kuat mah nggak bakalan mecat Bang Opi. Saya sih yakin orang dia marah banget sampai melotot-melotot, matanya aja hitamnya sampai hilang. Ah, sini aja deh. Aduh, ada-ada aja lu. Haji, lihat Bang Upi nggak? Nanya sih nanya, tapi jangan rusak kain saya dong. Ah. Nggak ada pergi. Kayak tadi lewat sini deh. Ngumpet Di mana? lain. Dibilang. Aduh, Pak Haji meluk tiang listrik. Munah, munah, munah. Bantuin, bantuin. Bantuin. Bantuin, buruan. Pak, Ah, selamat. Pak Haji, nggak apa-apa Pak Haji. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Lu lihat dong nih apa. Pohon pisang Pak Haji. Pohon pisang. Udah tahu nih pohon mangga. Tiang listrik Pak Haji. Pakai nanya lagi. Pegang, mana sih? Kenapa sih? Oh, sakit ya Pak Haji ya? Sakit bener. Iya. Ya sakit. Nanya lagi lu. Dia kan udah nanya. Ntar dibilang, Rontok mangga ya. masa sih? Iya, tambah cuma ya ampun. Ih, kok kuning semua sih Pak Haji? Ya ampun, kayak bukan segini ya Allah. Kapan gue bisa ketemu sama cewek ini? Si Sobret ngasih tahu katanya dia ada di perempatan. Gue cari nggak ada. Aduh. Walaupun baru. Dari sono, masa ke sono lagi? Dari sono, kemana? Udah apaan sih, Pi? Shh. Lu kenapa lu pakai kalung sendal? Gue lagi membuang kesialan gue. Lu tahu nggak? Ya, gue kan lagi sial nih badan gue nih, lagi apes. Muna tuh yang biasa nguber-nguber gue. Begitu gue tegur, cuek bebek. Begitu gue pakai kalung sendal ini, Muna demen lagi sama gue, nguber-nguber gue lagi. Ah, lu musrik lu. Percaya sama gini-ginian lu. Ah, musrik lu sembarangan lu kalau ngomong musrik, musrik. Nah, lu kali yang musrik. Lu gitu-gituan pakai dipercaya lu. Lah, emang ini yang bagus. Ya, Haji, lu. Opi. Lu, Haji, manggil nggak ada orang, kemana sih? Itu orangnya dudukin. Hah? Itu orangnya dudukin. Astagfirullahaladzim. Maaf, Pak Haji, maaf, Pak Haji. Maaf, maaf. Udah ada sopan santunnya lu. Orang main dudukin aja lu. Emang badan gua bangku sotomi apa? Mulai hari ini, lu gua pecat. Hah? Pecat, pecat, Pi. Ah, habis ceritanya dong. Perasaan kontraknya masih panjang, Pi. Dipecat. Iya, saya takut banget dipecat, Pak Ustadz. Pak Ustadz tolong bilangin deh sama Pak Haji Kuat. Saya kalau dipecat bisa berabe, saya bisa nggak jadi James Bond lagi. Ah, tenang Bang Opi. Bang Haji Kuat mah nggak bakalan mecat Bang Opi. Saya sih yakin orang dia marah banget sampai melotot-melotot, matanya aja hitamnya sampai hilang. Saya diomelin begitu. Oh. Bang Opi, insya Allah Pak Haji Kuat tuh orangnya nggak bakal mecat sembarangan. Udah deh, tenang aja. Tapi Ustadz jamin saya ya. Itu dia, kalau jamin, gue sih nggak berani jamin Bang Opi. Tapi ntar gue omongin deh sama Pak Haji Kuat deh. Nah, gitu dong. Itu baru Ustadz Iya. saya. Lah, itu kenapa lagi Bang Opi segala sendal digantung-gantung begitu? Ini soal sendal saya jelasin mau Ustadz nih ya. Ah, iya. Si Sobret itu kan, wah Dijah, Mau ke pasar apa kayaknya tuh? Jangan ngalingin, Ustaz, ah. Sempotan. Mana dia? Astagfirullah kelakuan, dia kelakuan. Bang Opi, Bang Opi. Gue mesti tes nih kalung sendal ini di depan dia. Gue masih sial apa enggak? Apes apa enggak? Assalamualaikum Dijah. Waalaikumsalam, Bang. Mau ke pasar ya kelihatannya sih bawa keranjangnya. Iya, mau ke pasar, Dija. Ini kayaknya lagi nungguin Bang Opi mau antar boleh? Boleh, Yes. tapi kalung sendalnya dilepas dulu aja, Bang. Ini dilepas. Iya. Wah nggak bisa kalau ini dilepas bahaya. Yaudah. Kalau gitu Dija nggak usah jadi antar, Dija jalan sendiri aja. Emang kenapa? Halnya aneh, Bang Opi. Oh, Dija pamit ya. salam. Ini mesti jangan taruh sini kali ini ditelan. Ji, Pak Haji, lu tuh. Lihat makanya kalau jalan. Saya lihat-lihat. Lihat siapa? Ini ngeliat foto. Foto, ngeliat foto. Terus siapa tuh? Sebentar doang. Ini jodoh saya. Soalnya penasaran Pak Haji lagi. Aduh, belaku bener sih lu. Kenapa keundur-undur gitu sih lu? Lebih penting pacarnya daripada gue. Belaku lu. Mana jalan gak lihat-lihat lagi lu. Pakai nafsu segala. Hampir kenapa ya? Sampai Bang Opi, sendal-sendal digantung-gantung model begini ada-ada aja lagi. Ini kalung sendal ngilangin sial supaya hidup saya kagak sial. Astagfirullahaladzim. Ngilangin sial. Iya, Siapa yang ngomong? Sobret. Saya diajarin sama dia Sobret. kalau mau ini. Itu musyrik namanya. Percuma lo tinggal di masjid lo. Masih pakai kalung buat gituan aja lo. Orang PA. Nah, lu yang PA, foto mau dikawinin tuh Pak Ustadz lihat deh. Nggak ketahuan cewek dari mana mau dikawinin kan PA. Emang bener begitu, Jali? Kalau ini sih emang jodoh saya Pak Ustadz. Saya dapat pirasat jodoh saya ini adalah orang yang ada di foto ini. Wah. Jadi gua kenalnya kayaknya. Pak Haji, kasih tahu saya Pak Haji. Di mana rumahnya? Tinggal di mana dia? Saya mau cari. Lu mau tahu alamatnya? Mau banget Pak Haji. Sana ke kuburan. Kuburan Pak Haji. Ini foto emak gue lagi muda. Mbak yang Pak Haji. Aduh coba kalau jadi kawin, jadi nikah. Pak Haji manggil papa sama Jali. Jali punya anak satu. Bang Kota. Bang Jali, Bang Jali. Ini kan foto yang jatuh waktu gue bangunin lu. Tasan kalau ketemu tuh orang. Ini dia nih si Sobret tuh, Pak Ustadz. Ada apa ya Pak Ustadz? Ini ada apa lu yang nyuruh gue nih pakai ginian nih. Biar gak Kenapa? sial. Nyuruh-nyuruh Bang Opi pakai begini-beginian segala nih. Hah? Iya Pak Ustadz, niatnya sih cuma iseng doang. Lu ngisengin gue. Awas lu sekali lagi lu, gue obras bibir lu biar gak bisa gorengan lu. Ini Bang Opi maaf sih. Masa lu yang suruh? Yang namanya sial, rezeki, nasib baik, itu semua udah dia ngatur. Itu semua urusan Allah, bukan urusan sendal jepit begini. Bang Opi juga pakai mau aja lagi disuruh begitu. Dia yang bilang ini kayak orang pakai pelet, saya mau aja. Ini copot-copot nih, ah nggak enak dilihatnya. Nih gantung nih di bibir lu nih. Tuh gantung, biar pantes. Ah, gitu enak. Lu bisa nyangkut orang bibirnya kastop. Apaan gua nyangkut di situ. Kayak itu ya kerupuk udang baru digoreng tuh. Bibirnya lentik ya. Bibirnya lentik. Cek apa gitu kali ini TKW. Udah, copot dah. Ntar lebih Penyut. berofat lagi. Udah kalau urusan rezeki itu kita cuma boleh percaya sama Allah. Wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Allah tuh udah ngatur semua-muanya udah. Jadi bukan sendal begitu, ada lagi yang segala narok menyan segala macem, nggak boleh. Ya, makanya kenapa kita sholat baca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Cuma untuk Allah niatnya, nggak boleh ada yang lain. Sedikit aja ada, ntar kita musyrik. Jangan diulangin lagi tuh. Udah coba taruh di bawah. Ah, apaan sih? Nggak bagus begitu. Kenapa ya, Pak Haji? Gambar mau gue hilang. Terbalik.